Na yesi kon mi abi, wiki dati a ini mi. Apa na yesi kon mi ati, yeah. Hey, hey, na. Gadu mi seefi sabi fa. Ala mi ati fika anga so, so, so. Libi sama na mi drum so. Protect mi gi den wiki san e go a. Thanks man, tu ai ben opo pa, en no mi opa. Third man, wan ai king na kondre fu den bren wan. Like mi fisili no lasi. A mi du den mi no sabi. Yeah. Den wani fu mi bi wan fasi. Yesi wan sani. Gadu na yesi kon mi ati, yeah, yeah. Gadu na yesi kon mi ati, yeah, yeah. Gadu na yesi kon mi ati. Wiki dati a ini mi. Apa na yesi kon mi ati, yeah, yeah. Hey, yeah, yeah, yeah. Gadu na yesi kon mi ati, yeah, yeah. Sharona, hoe gaat het? Man, plezier weg. Goedenavond. Yu e share, yu e like, yu e comment, yu e share, yu e like, yu e comment. Goedenavond iedereen. Goedenavond, goedenavond, Chefan, bonjour, Chefan Wallace. Singo mi ati, yeah, yeah. Gadu na yesi kon mi ati, yeah, yeah. Na yesi kon mi ati. Wiki dati a ini mi. Apa na yesi kon mi ati, yeah, yeah. Gadu mi seefi sabi fa mi libi moo. Ala pe mi e waka gi en na mi bo. Aseri, groetjes, groetjes, goedenavond. Sana, Sana, goedenavond. Hey, wi e seni wan special big up gi den sma, den hustelaar, den hustelaar fu yu, de Breestraat dape. Yu e fusutan mi toch. Goedenavond iedereen. En wi e seni wan special big up go na Mongo Pasi. Wi e big up Bernard Dorp, wi e big up Sekampu, wi e big up Mungo Dorp, wi e big up Staf Dorp. Wi e big up Kauman, Kaumanweg. Wi e big up Roweweg. Wi e big up natuurlijk in het bijzonder Baronstraat natuurlijk. Ai, fa u du. Beursie de weg, wi e fegete, standaard, standaard. En ala den sma di de nownow na reis, un geniet van reis, ye, un geniet, ye. Ala den sama di gwe a White Beach, un geniet, ye. Ya, un geniet, un geniet, un geniet, wi e libi langa ya moo. Voorzichtig wel. Sama di a go ete, yu o go dadelijk, te yu go voorzichtig, efu wan sma tampu yu, ye, wi e dipi kon rustig, yu figi yu futu moo ya kaba. Groetjes, odi, wi e seni wan special big up go na Lombe en ook tu natuurlijk Klaas. Want efu yu no go na Klaas fu abra, yu no man doro Lombe. En natuurlijk ook Bronsweg in het bijzonder. Kadjo, Wakibasu 1, 2 nanga 3, Ganse, Makambi, Birudu. Come on. ye, big up Fabien nanga yu gang nanga Shapu, Shapu. Amsterdam pasi natuurlijk, goedenavond. Rotterdam, goedenavond. Utrecht, goedenavond. Tide wi o fende fu kijkers ya, weekend den sama gwe, na sonde den sama gwe a ganda, den gwe a peesi, den go swen, den go wasi, den go dansi, ala sani den go du, ma a no dati wi e luku. Na den fans wi e luku, den wan san de na oso. Ryan Billy Vaudu, big up a yere wet Santi, Sandre Eber, Saba Blok, yu sabi toch. Baiba Potter na wan special big up a ini a live ya, yu na fep. Yu wan de a VIP anga Ryan Billy. Un tu man wan de a VIP a ini a live ya, un de a VIP. Un si leki un de a VIP nanga wan golden label, nanga wan blue label, nanga wan Hennessy, nanga energiedrank. Un si en so gi mi yere, Baiba Potter nanga Ryan Billy. Èn den sma, Baiba Potter a wan fu den gaan bigi sponsor fu Viral Bar, tyai go aba live. Altijd a man e bel mi taki ya man, disi ben bun, ei. Ei, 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 un o meki mi taki sani, ma un de rustig. Ma Baiba Potter a wan fu den sponsor san tapu baka Viral Bar. Ai join, ai join, ai join, ai join. Ai join, yu redi se daar so taki fa ai go ba. Sniper. Te yu taki fa ai go ba, Ndyuka tongo yu taki, dati wani taki wan sani de na baka. Mi lobi a kawlo bril dya. Yo, Kingdom Entertainment. Big up on yourself. Yo, Fellow Me Music. Goedenavond, Euro, en een speciaal big up voor jou. Wi o teki Baderman ete wan leisi, dan wi e du sani, omdat un no e hasti toch. Un kon gaan dya ini a sani, ka a sani a wan programma, a sani a na gewoon wi e kon du a wan programma. Èn dan efu yu ben de bereid taki yu e wakti a programma, dan yu abi fu teki ala yu ten, dan yu sidon, dan yu e seti yu gebakjes of san yu e seti. Efu yu de na Holland, natuurlijk is het mooi tijd. Dan a man fu yu e lolo en futu kon poti wan tiki, a man anga uman toli wi o gi. Natuurlijk a man anga uman toli. Tide wi o bon bepaalde man, bepaalde vrouw, san na yu kleur en bun, dan na yu seti en bun. Seni a link gi mi fu a bril gi mi, no. A bril disi no abi link. A bril disi kmoto na wan presi boi, ma a presi dati boi. Ei boi, na mi laste wan boi. A tapu, a tapu, a maisi. Luku ten basi bril a yu wroko. Nee, mi nái si, ne en meke mi e groet ala sama èn mi e kai a nen taki Martha Adrai, goedenavond. A si mi ai si, e. Yu e share, yu e like, yu e comment, yu e share, yu e like. Den yuru ya mi e si den hart. A gi enke trouwe fans a de ya, omdat den trouwe fans a de, dan mi e si den hart. Un bigi mi ede, un gro mi ede natuurlijk, fu kon ini a vibes toch. Daarom mi e intro. A intro, te yu si mi e daai a poku, te mi e kon a ini a line, a wakti yu e wakti fu wantu sama kon fu di a misi pe yu o bigin. Èn natuurlijk fu yu kon a ini a hype, fu yu kon a ini a vibes. Ma dan den sama mi e poti a ini a vibes, den mi e comment, den mi e poti hart, den mi e disi, den mi e dati, dan yu e fii switi. Yu e fii switi ya, yu e fii switi. Bika un de a ini a programma toch. Yu mus du mee toch, wel no. Ah, is 11:30, ik moet 2 uurtjes eerder komen, laat me zien. We mi kon 6 uur, dan moet ik 4 uur beginnen, maar dan 4 uur, dan om hem de Srananman dyaso, dan no kon ik moet houden. Ah, ai, sonde wi o gwe den 4 uur, dankjewel, Erodice. Is goed. Many thanks, Baderman. Wi o daai langa, Euro taki 11:30 èn ai wooko, en no sabi fu den tra sma e wroko. Dus 2 uurtjes eerder, dan kan het wel, maar den yuru ya, dan bijna yu abi fu go didon fu yu mus opo baka, vooral efu yu lesi, hè. Vooral fu yu lesi, èn fa yu si Euro e klage dya, dati wani taki a lesi pikinso, ai opo lati, te a didon lati. Yu abi son sama, o moo lati a go didon, o moo fuuku ai weki. Yu e begrijp, yu abi son sma te a go didon lati, dan dan a e wiki moro fruku. Èn te a go didon fruku, a e wiki lati. Ma euro so te sinti a go didon lati, a no e opo lati. Nownow winsi wan sama ben wani gi Sniper wan bosi, a poi, a bril o sutu yu kii. Nee, is niet waar. Dan fa a e go anga u, den sama? Tide a sonde, bijna mi á kon live, ala sma e go a White Beach. Mi sani du mi fu mi á go tu. Ma bereken no span mi, dan a oso mi o naki den sma even wan sani later. Efu mi moto, mi o moto, efu mi no moto, mi e don fu mi sribi. Of yu o don plei anga yusrefi sabi. Ya, na kon firi wan duru, yu begrijp? Te yu de a osu, ne yu anga a frow de a osu, san wi o du? A lobi wi o meke, ne de efu yu anga yu man e tan. Ma a nái wani meke lobi op tijd anga yu. Na a fia de moo ye, ma kande u de omdat u mus de. A omen sama, a omen man anga uman e libi a ini osu ya, den de omdat den mus de, ma a ná omdat den wani de. Omdat a pisi de pasa kaa bijna. Yu e ferstan? Yu abi uman anga man di e libi a ini osu ya, na omdat den de, omdat den mus de, ma a ná omdat den wani de. Omdat a pisi de pasa kaa, na frantwortu meke den e de. Soms yu e si taki, ei, san, efu mi losi a frow ya mi o fokop, of kande efu mi losi a man ya mi o fowtu, yon. Dan yu anga a sama de, ma hopelijk a fia de moo, a wan lastig sani. Ai, te yu ervaar den sani ya ini a libi, da te wan sama e taki abaa, mi lobi mi man, ma mi nái fusutan en, of mi lobi mi frow, ma mi nái fusutan en, da yu e begrijp san ai fii. Ma efu yu á miti den sani de, da yu e bali taki, a fika en, fika en toch, yu e kii mi. A sma, den somen uman di de, den somen man di de, is niet makkelijk. Is makkelijk gezegd, maar is moeilijk om te doen. Baby, wel een goedenavond. A wan gaan taanga sani o, te a sama nái begrijp. Soms, luku, mi na ala dei wan nyun umanpikin e chat mi fu relatieprobleem, bijvoorbeeld fu kande taki en e fu advies. Ne enke den e pai mi. Ma mi e gi den advies namo. Maar advies fu gi a no wan makkelijk sani tu. Omdat soms a frow e bel yu, eeye, da a man fu mi, da a abi taa uman, da a man fu mi, da a nái gi mi aandacht, da a man fu mi, mi e feti fu seks te u weli, a nái wani, da a man fu mi, da disi, ma i de ete. Taigi en taki san i denki pasa. Towe en. A tuu, ye, yu á fika mi, o fika en weli, te a saka de, noiti moo ai beli yu. Noiti moo ai app yu tu. Ma te yu o taki san, da fa a man e wooko so. Boi, o ma yu e wasi a sani bun gi a man. O ma yu e gi en op tijd, yu e daai en gi en. Boi, mi e du mi best ye. Ya, ma yu e boli gi a man op tijd. Boli dati na taki. A pisi fu a seks dati a nái mankei. San mi e saka en gi en. Da fa a man e kleur en so. Boi, so wan keli uman, ne a man e meke a grap de. No, yu mus tan holi doo. Kande wan fu den dei a man o kengi. Tamaa, boi, yu si a sani san mi be e taigi yu toch. Ei, san a kii mi anga kosi tide toch. Taa tamaa, boi, mi á fusutan en, yu á gi enke. Esde u seks. A sma na aandacht ai suku nanga wan presi fu rostu en ati, ma a no wani a wani fika en partner. Te yu taigi en taki libi en, noiti moro ai beli yu, ma solanga yu e taki anga en, yu e gi en pikin aandacht, da constant ai kon e puu en kuutu, constant ai kon kosi gi yu. Bakadei. A o taigi en mars. Te a wani slijm kaba fu na a man bigin e pee anga en bobi ede. Boi. Sniper a wan wreed man ye. Mi be beli en wan leisi fu advies, san a taigi mi. A taki fu mi fika yu. Da a man de ape, ai, a kama a wan wisiman toch. A kabonuman. Ai, di a de ape a wani en frow towe en. Zomaar yu kon teki advies a mi, go taigi yu man fu yu man kosi mi. A o gi yu wan persoonlijk sani, ma a ná persoonlijk sani, na wan vibes, ma na a fii. Yu mus bereken te yu de anga a bun energie, yu abi a fii, èn te yu e taki te sma e focus yu, da den e bron. Omdat saide den e bron? Omdat yu e taki den sani precies pe den de. Precies pe a sani de yu e taki en. Da a sma e firi leki na a sma, o, kande a go taigi en yere. Want fa direct di Sniper kon live, direct a bigin taki about a sani dati fa. No wan sma no taigi mi niks, is een goede energie. Gado taki mi meki libisma leki fa mi meki misrefi, a so a skrifi ini a Bijbel. Dati wani taki misrefi na wan gado, want Gado meki mi leki fa a meki ensrefi. Yu mus zuiver yusrefi, èn yu mus sabi fa fu go om nanga yusrefi. Yu mus sabi go om nanga yu firi. Want fa a genoeg omeni sani e psa, un e firi, ma un no e fertrow un firi, èn un no e bribi un firi, dan un e du san un wani. Dan baka dati, a gersi mi ben sabi, mi ben firi yere. Yere a laste wan fu en no. Euro, boi, yu si di mi ben taigi yu tok taki kande na so psa. Na so a psa werkelijk yere. A di Euro no taigi yu taki yu mars. Euro disi na yu mi e taki yere. Euro disi dati so mi e taki, a no wan tra Euro fu lombi de taki. Si na mi e taki yere, a sabi mi. Na Euro disi dati so mi e taki. Na en mi sabi. Efu yu na naamgenoot, no go lei taki na yu mi e taki. Ja, dat is een beetje laag doen, na du pikin lagi even. Tegenwoordig, kon gwe ini a sound, kon gwe ini a sound splits. Tegenwoordig toch, a generatie fu nownow fout. A taa generatie di e kon moo fout. Efu wan man frow e waka gi en, ne yu sabi, yu á mu lafu. Ná lafu, yu mu feni en erg. Yu sabi fu saide? Ala den meisje fu a ten ya nownow e waka. Ala den meisje fu a ten ya e waka. Ala den meisje fu a ten ya nownow abi bangara. Fosi te yu ben go tyanti wan meid, dan efu a abi wan man, dan a e taigi yu taki: "Kon ya, mi abi wan man." Nownow di a libi no e go, mi anga a man o paati. Maar mi o melde yu. Dan yu enke man, dan kande yu kan wraki taki: "Poi meki a sma go yere, sma o kon taigi mi taki mi mu wakti, a sma poti mi a wachtlijst." Ma vroeg of laat, kande te yu á de na a sani de moo, a te yu de, dan yu kisi boskopu. Tun biifi seefi ben e sikiifi, wan telefon no ben de a modo so. Dan biifi seefi ben e sikiifi, a te yu de ape dan yu kisi wan envelop. Ai, u ben taki u o de. Ai, mi anga a man paati o, san yu o du? Yu e ferstan? Dan fosi yu o go baka, yu o luku efu intussen tijd yu no ben feni wan sma, of intussen tijd yu wani a sma. Dan fosi yu o go luku fu yu anga a sma taki now, fu u taki fiti. Yu e ferstan? Yere wantu bigin e klage dya, Sniper, a no alamala yere, yere dati Tyuri behalve mi. Yu no mus hari Tyuri yere, Tyuri wani taki mama pampan, dus efu a wan grap yu e meki, dan yu no mus poti Tyuri, want dan mi anga yu kan fasi direct. Want dan efu mi e gi mi tori, dan mi tori e bron yu bere, dan mi anga yu o fasi, want dan mi no dwengi yu taki yu mus kon arki mi tori san mi e taki. Ya. Na suma nyan kalaka ati e lala. Dan efu yu ati e lala, dati wani taki wan sani no e klop ergens. Want wan sma san no e waka, dan yu sabi fa a o piki a tori dya. Efu wan bunbun frow anga en man sidon e luku a live dya nownow, dan a o taki: "Is waar wat hij zegt." A o taki: "Na tru a e taki, den meisje disi e waka waka," want yu sabi taki yu no e waka toch. Dan yu e taki trots taki na tru. Maar a moment di yu bigin, a den sani ya meke mi á e lobi en. Luku en fesi ede de, luku disi, luku dati. Oh, a koko na en fesi ede. Yu á span a koko na mi fesi ede, yu á sabi ofu a langa libi de a ini. Dan na di yu nyan e kalaka, dan yu ati e lala. Mi taki ala den meisje fu a ten dya e waka, a generatie fu nownow, ala den abi bangara. Aksi mi omeni de anga mi a oso, ma noiti wan dei den no boro nai wan man. Un piki mi ke mi yee. A di un na a koni fi en, fu di mi abi wan uman, dan yu nái towe uman fu e teke uman fu e towe uman, want dan wi enke man dan wi e go achteruit, wi á e go vooruit. Omdat manengee e meke fu lasi kaba. Dan di yu meke fu lasi, ala wan uman di yu go de anga en, yu mu bai disi, yu mu soi yuseefi fa yu bun. Yu denki a e kate, yu teke wan frow, bai omen sani, bai ala en boedel, poti ala sani moi, poti en tapu posisi, a go du wan sani fu kon fanya a libi fi yu, yu mu teke wan taawan, dan yu mu soi yuseefi baka. Yu daai dati du lawlaw sani, yu mu daai, yu mu teke wan taawan, yu mu bai den sem kasan san yu be bai kba, o te yu e go anga fesi. Yu e ferstan? Dan fu di yu enke man, soms di yu no mus sani, dan soms yu e plei drungu. Ma a abi bepaalde move di yu e si, dan yu e si taki a move ya, a nái klop. A abi a wan di yu go luku du anga en, winsi yu be wani meke enke yu o towe, yu abi fu towe. Ma a abi a move di a frow e move, a abi a parti di a sma e go tyari kon, dan yu e si taki a move ya mi denki en doti, ma yu no e go dikidiki, omdat yu no wani Kazasan mus escaleer. Omdat a tuu na a tuu èn a mu taki tok, kon wi koli useefi. Nownow de te i tyari aksi. Ala den man i kan interview, bigin rei interview a foto. Den aksi den man fu den o taigi yu fa sani ya na tuu. Ala wan man di e tyari wan meid nownow, te i tyari wan meid, san a o taki? Ah, mi abi mi man ye, ma. Ah, yu kan taki. I no abi fu span. Mi abi wan sama ye, ma i no abi fu span. Ala wan man di e begi wan uman nownow na, mi abi wan sama ye, ma i no abi fu span. Fa a no abi fu span? Yu abi wan sma na ede, no abi fu span, fa? Omen fu wi a ini a live ya taigi wan man so taki mi abi wan man, ma i no abi fu span? A sweli o kii u, de ernstig yere. A omen fu u ya taigi man kaba, mi abi mi man ye, ma i no abi fu span. U kan de a contact, i no abi fu span, u kan e taki. Ma fosi a taa, a generasi fu fosi be e taigi taki nono baa, mi abi mi man, wi o poi taki. Nono baa. Te i be bai wan sani gi wan uman fosi, ne yu anga en na a afspraak, a nái teke en. Bika efu i taki efu a teke en, a du ogii. Den uman ya den e teke en, den e daai en gi, den e beli yu, e koli yu, e daai yu e lontu, ma a abi en man, na ogii i du. A bun yu e du. Yu anga yu man e libi a osu, dan yu e pee gwe a wenki go teke moni a taa man a tapu uku anda. Ma a go a mi. A ogii yu du. I de bezig, a abi a dei di a man o go a yu. A no wan situatie fu kondre, u no mu law mi anga a pisi dati. Efu mi nái teke taa frow. Efu mi á be e teke taa frow, mi á be o abi voorkinderen. Den man fu nownow ná den kaw fu fosi moo. Den man fu tide a no den kaw fu fosi moo. Den boi de a ain, den boi de a skin, den boi de a oso, den yeye san e gebore, den boi nownow no gemakkelijk. Yu e taki a yu mofu a yu oso taki yu o daai en gi a man, te yu go miti a man yu no man opo yu mofu. Plus den boi e wasi, den wasi, verschillende wasi. Den boi di e wasi leki motor. Nownow ala man e wasi koo fu koo, yu enke a meid, te yu denki taki yu o daai en gi a man, te yu go miti a man ala yu ati e koo. A te yu gwe fosi dan yu e denki taki Gadu, san mi du. A te di a man rei, a man sexy blow. Den abi man di abi gaan wrei deesi, te a sexy ya direct yu e feegete yu man. Te yu kon a osu a kwali yu e kon kwali anga a man, kon opo gaandi taki anga a man, ligei anga a man zomaar. Yu á e fusutan neks fu a kondee moo. Anga ala pe a man abi en frow, na ape yu e taigi en taki yu ná a tobi yesi, puur taki a man ná abi peesi fu poti yu. Toku na ape yu e towe yu man a ini osu fu go tan a yu mma osu fu a man e kon teke yu e gwe sexy tyai yu e kon poti. Yu sabi omen uman fika en man, fika en man anga osu, go tan na en mma osu fu di wan taa man meri en e kon teke en gwe pai pension e seks. Sowtu fusutan yu abi? Tamaa dan yu o lei taki a wisi den wisi yu. Tamaa dan yu o kon leg uit fa yu be abi koloku. Tamaa dan yu go de ape e suku toobi anga a frow di a taa man di o teke, di yu be fika, fu go de a yu mma osu fu e bolo go a pension ede. Taa man de ya, te a bow a osu fi en toku. A omen man bow osu ya, ma a nái poti uman a ini a osu. A man bow, a man be taki a man bow wan hotel. Dan a man e bow a osu, dan a meke en bai ala en digitaal sani poti a ini. Dan te yu go, dan a man, yu e si en fesi taki a man ná abi frow. Dan yu e poolo, dan yu e sloof yu uit, want dan yu e denki taki a yu o go tan a ini a osu de. Yu kan figi en puru ini yu ede. A man na tyari a e tyari yu go seks fi yu gwe fu wan trawan kon. Yu abi man di ati booko, na yu libi anga uman, ma a man de anga en gaan bigi tyosu, na misbruik a e meki, na relatie a man e vernietig. Sensi di du fu en relatie vernietig, a man e vernietig ala relatie. Den sani de wi e sabi den. Te mi kon live, te mi kon taki tok, a no bari nen mi e kon suku. Un no sabi san e gebruik mi fu taki anga sma di abi en fanowdu. Ma efu yu abi wan bun yeye, te mi e taki yu e firi mi. Te yu e go live, efu yu oma de a krosbei, yu mus poti a sani na luid meki a yere. Dan yu o yere san yu granmama o aksi, suma e taki drape. Want a mama e firi mi. Ma yu a wan yongu ede, yu ede lekti, kande yu no e firi mi, dan na kosi yu o gwe kosi mi baka a telefon. Ma dan saide yu e luku a live du? E swari, a kondee kon taanga, a man di a kondee kon taanga. San yu e du? San yu e du voor de kost? Want ala sama wani weri gi a kondee, wat doe je voor de kost? Te kondee taanga, yu nái suku raw heri fu poti a ede. Te kondee taanga, yu nái suku fu e kengi koosi ala dei fu meke snap poti a Facebook. Te kondee taanga, yu nái dyompo dyompo ala pikin poku di naki gbimi, yu mu de a ini anga nyun stijl anga nyun pata. Te kondee taanga, na moiti yu e meke fu yu feni nyan poti go a yu mofo. Nanga fu yu spari wan pikinwan. Fu a dei di yu o siki of a dei di wan problema o de fu yu kan yepi yusrefi. Yu sabi san na a moo tofu wan? Omen fu den yongu meisje dya, den moni san den e feni tok, den ouders fu den nái feni en. Ma te yu siki, dan yu mma mus teki a pikin moni fu yu a bank fu go pai data gi yu. A moni di a frow e pina pina e go a wooko, a pikin wan di a e puu e kibii, dan a mus slow fu en uit bika en pikin siki. Noiti yu mma poti wan diri wiri na en ede. Noiti yu mma weri wan diri merk. Ala den sani dati na omen mali yu abi. Ma di yu siki, na a pikin moni fu a frow, ne a mu teke fu go pai data gi yu. Yuseefi no abi no wan kow-persent fu den pai data gi yu. Mi no e strei kon taki anga man fu kon viral of disi. A mi a viral basi de gi mi a nen kaba, mi viral psa kba. Winsi wan man yu o kon taki yu sani, koti yu skein, want dan den e strei koti skein, suma e moro drai a TikTok, mi no de fu den hel dati. Efu den sani dati a den sani dati mi ben e du, dan mi no bo gwe kon live, dan mi bo gwe meki pikin video, want mi kan meki pikin video tu tok. Den video san un e si na den sma status, na den belangrijk pisi fu den live den sma e koti, dan den e poti gi den sma ini den lijst meki den arki. Ei, a libi tok. Yu á e fii en tyo te yu de a ini a switi sfeer. Taki katafra drai tok. Yu e wani kii yuseefi. Te a tafa a daai, yu e wani kii yuseefi. Ma mi o teki wan minuut, mi o dringi wan sani. Mi wani si den harten. Mi á denki a foondoo un e foondoo mi te wan e like, te mi á e si den harten. Efu a tori e waka, mi mu e si den harten taki a onderwerp san yu e hori dya na 100. Ma te mi si a kon piso, dati wani taki a onderwerp á bun, na mi o abra en baka go a wan heri tra onderwerp. Fosi tok, te yu ben de nanga wan uman. Mi o gi yu wan simpel voorbeeld. Un no o go ini wan bigi skating, un o go ini wan pikin skating. Fosi te yu ben de nanga wan uman, dan efu yu e verdien bijvoorbeeld een simpel yere, yu e verdien 150. Yu nanga a uman e tan, dan yu ben e gi a uman 100 kolu, dan yu e hori a 50 kolu. Want dan ini a 100 kolu dan a frow e drai a oso. Yu e ferstan? A 50 kolu na fu yu go na wroko nanga fu drai lontu du den pikin pikin sani. Fu te leki yu feni moni baka fu eind. Brada, nownow de, te yu langa a moni gi a frow, a frow e fii taki a moni di yu gi en na fu a du en sani, a no fu drai oso. Te yu gi a frow, a now a frow e ferwakti taki yu mus pai fu faya, yu mus pai fu watra, yu mus bai nyanyan poti ini oso, yu mus du dati, yu mus du dati. Ma mi si taki te mi p'pa ben gi mi m'ma moni, dan na mi m'ma e go na ondro woyo, dan mi m'ma e pai fu faya, dan mi m'ma e pai fu watra, mi m'ma e pai fu telefoon. Want toen dan a huistelefoon san ben de a modo tranga, dan a e go pai fu telefoon. Dan a e libi wan pikinso taki nanga disi un butubutu fu doo a mun. Fu e go bai brede ala bakana. A kel no e bemui moro, na fu te tra mun baka. Te a langa natuurlijk a kel e tyari wanwan sani kon na oso. Ma juist now, den man fu now e gi den frow fu now moro furu moni dan san leki den frow fosi ben e feni. En toch, a libi no kan kon tranga, a libi kon tranga, ma now a moni kon moro furu. Den man, den pikin boi fu a ten dya e si moni moro furu leki san den kel fosi ben e si. Èn den e gi den frow fu nownow fu a ten dya moro furu moni dan san den kel fosi ben e gi. Yu enke frow, yu enke frow. Kande yu e go a wooko bij, yu de nanga wan man, kande yu nanga a man no abi pikin srefi. Dan ala mun tapu yu e feni 5 barki euro. San yu wani moro? 5 barki euro is gelijk aan 20.000 SRD. Omeni lantiman no e feni a moni dati moro. Dan toch na ape yu e meke enke ben no now time. A moni di yu gi mi a sai. Mi sabi, yongu, mi e denki a taigi yu taki ala eind van de maand en vriend e gi en 8 barki euro. Ete 2 barki euro nomo mankeri fu bijna doro 40.000 SRD. Yu a no minister. San yu e du nanga en? Te yu feni a moni. Hallo meisje, pe yu de? Meisje, kon un go a foto. Ma yu sabi san e moo koti mi boo? Yu si san e moo koti mi boo? A man di yu ben de anga en fosi yu kon de anga a man ya, a tyari langa dan a ben gi yu wan 2000 SRD. A tyari langa dan a ben gi yu wan pikin 3000 SRD a yu ana. Ma now yu kon de anga wan man di e gi yu bijna 20, 30.000, 15.000. Ne yu e misdragi. Yu e sabi fa yu mus go om anga en. Dan fa? Di yu go de anga a man, yuseefi e taigi en fa a taa man be e solugu yu. Now di a man ya e durf, dan yu e meke, yu e druk a man. Yu denki a e krapu nownow fu go teke wan uman anga feifi pikin, fo pikin. Dan te yu go teki a uman nanga fo pikin, dan na ape yu o kon merk op taki yu enke sowan vruchtbaar man, dan bijna heri yari wi e nai kba. Kon un taki a sani pikin grofu, winsi oma e arki, oma e begrijp a tori e go. Yu denki a e krap fu go teki wan frow nanga fo pikin, feifi pikin, siksi pikin, dan yu e sorgu nanga den pikin, dan heri yari wi e nai, dan a frow no man de nanga bere. Dan a o kon du leki na yu e du. Trouwens, a kawlo frow sabi taki a poti en kawlo bakra sani fu a no de nanga bere, fu na fa den e kari den sani, fu na spiraal, fu na fa den e kari den sani. A ke wisiwasiman di a ben e solugu yu, yu ben e teki en ben e meke pikin. A wan baka trawan e meke. Now a mi mus kon sorgu dati, plus dan yu no de fu gi mi. Yu o kon, no, mi á e meke pikin moo baa. A sani di miti mi fu pikin, a taanga te ya, pikin taanga fu solugu. O, dan mi mus kon solugu den wan de sondee mi o fende. Dus a mi yu e kon teki a revenge. Dan na ape bij yu o holi rekening. A tori disi mi ben gi en langa ten ini wan fu live mi. Na ape bij yu o holi rekening pe yu de nanga dii fo pikin, na ape yu poli den pikin te. Yu e feegete taki den dda nái solugu den. Efu na a pikin. Papa, yu wani nyan? Yu wani stroop? Kon zomaar, kon gaan neti. Papa, yu wani bere? Yu wani stroop? Wi e wooko. Mi fende wan sama e bai, wi e meke misbruik. A pikin nái kee fu angii, a taigi taki angii kii, ala constant wi e denki a dati a opvoeden, na te yu e gi a pikin nyan. Te yu e pompu en anga nyan, yu e pompu en so, ma na dati toch. A nái let op tapu den woorden di a e gebruik tegen a pikin. A nái let op fa a mu leli a pikin fa a mu taki kon miti a man di e solugu en. A e fii enke a tyai saka beele gi en, beele anga pinda, beele anga kasi, beele stroop, meliki te, dan yu e fii enke na dati a opvoeden. A mi e taki ya o, mi ati e bon a mi. Bika mi á e taki bun. A den sani di u e du meke mi á e taki bun. Da a ten de da yu e fuka, ma yu á poi taki wan sani, omdat yu enke a man, a momenti di yu o taki da yu o yee yu á lobi a sama pikin. Ma a ten de yu e denki taki boi, efu a be mi, a mi be abi den pikin, a mi be o soi a frow ya fa pikin e kweki. U kweki den pikin bun yee. Mi á taki yu mu dwengi a sama pikin fu kai a taa man paa. Ma winsi wan oom toch. Winsi wan oom a kan kai a man toch, yu á kan poti den pikin e kai a man nen go booko unu enke neks á pasa. Efu na a man de bezig e handel anga wan fu den pikin, kande ai bali en, i be de a doose, i lon kon, san a du? San pasa? Da yu enke a man, da yu e fii so, yu e fii taki a sma ya e meke enke, dus a leti enke, dus yu e fii kon taki no man, yu á e fii frei moo. Yu e fii taki yu á poi handel, yu á poi yeepi a sama ya kweki den pikin fi en. Want solanga, efu solanga winsi i de bezig, efu yu e bali a pikin, winsi a ini badkamer a be de, a lon toon se de kon, san pasa? Enke a nái fertrow yu anga den pikin. Da na ape yu o wani kon, mi pikin a mi pikin. Fa mi de ya mi nái pee anga mi pikin. Wan man ne ya lobi mi pikin. Da a mi a lobi. Ma yu si fa den pikin fi yu e go om di yu e taki a taki de. Ye, da a moo betee mi tan sondee man, ma mi pikin, mi á e pee anga mi pikin. Tan sondee man no kon nyan gaasi. I piki, a e piki, a e piki anga i piki, ne sensi ten di a taa man e gi i bia, na i solugu den, ne yu e meke gi en namo. Yu á be si ete taki mi á wani pee anga mi pikin, mi á o meke pikin gi a man ya moo, bika den pikin ná e kisi solugu. A mi di e solugu den, di mi meke gi mi, di i ná e meke gi mi, di mi e yeepi anga den dya, a mi e kon pee nen man gi, a mi e kon pee fa i lobi pikin gi, a mi e kon pee fa i abi kofolu fu pikin gi. Pikinenge e koosi anga dii fu bai. Te i si den, yu e piki den wara. Te i teri trowe a dape, yu o si taki, eh! Nownow pikinenge e koosi dii enke a butiki i go. Yu si a kerpalani i wani go bai seefi, iseefi o si taki a 6 barki wan pikinenge e buuku. Denki luku no, efu a fo pikin of feifi pikin no. Te fu alamala mi feni dri bruku nanga dri trui. Da i denki luku no. Fi i no e katranga, i denki a makkelijk. U á mu e koli useefi anga a libi. U á mu e koli useefi anga bepaalde sani, u puubei fu libi a tuutuu libi. Winsi a o taanga fu yee, winsi a o taanga fu taki, ma a tuu na a tuu. Vooral efu yu a wan netjes sma, da te i go de anga a uman tok, da a uman slordig anga den pikin tok. Te i go doo, wataa de a ini osu, kai a mindii osu, dweili de so, kande a doti. I denki a e krap, man. Yu enke wan hoselaar, yu enke wan sukumoniman, na fresifresi i de fi i. Da te i kon a osu kon, yu e kon a ini tyobo ini. Ma te i si den uman de, te den poti den weave anga den nanga fu go a foto ganda tok. Te den sma si i, den e si enke na pikin luxe libi yu e libi. Den e si enke na pikin seeka a uman e seeka i. Den á sabi fa ai masi a osu. Den á sabi fa ai lesi. En soms, yu enke man yu e meke pikin anga uman bia. Ma te a langa a kon, yu e denki taki boi, san, mi meke wan fowtu a ini mi libi. Dus a ná a pikin ya i lobi. Ma a type sma di i go meke a pikin anga en, da hopelijk yu e si taki i poti a pikin ya ini wan probleem. I poti a ini wan sowtu lasi. I go meke en poti a ini wan probleem. Man, a no moi fu uman a ganda poolo gi uman, da a kaba. Te i si wan man, soms yu e go, kande yu o toobi wan man, i wani teke a uman fu a man. I no sabi sortu hebi yu e go suku fu teke. Kande na a man de wan abi baka fu a hebi de, yu ná abi en. A no te i si wan man anga en frow meki moi foto, u e post, da yu e bigin e poolo, denki taki mi wani a uman fu a man, a uman ya moi ye. A moi. I sa wani siibi anga en, ma libi anga en kowsi no. Libi anga en meke u luku no. Èn mi o leri u leki manengre wan sani fi i sabi tide. Te i go libi a ini wan osu, a moment di i si taki umanpikin lai ini a famiri, èn na den umansma abi zeggenschap, manengre no de ini a famiri, i mus sabi kba taki a oso dati no de 100%. Na wan onbetrouwbaar oso de dape. Den umansma san e luku a life no firi wan fasi, ma a ini a tuutuu umanpikin nái regeer. No denki fu puru mi tapu stowtu efu yu no wani ferstan san mi e taki yere, sma san e aksi mi san na a kundu na mi fesi ede. Na den wijze woorden di mi e gebruik nownow fu arki, na den de ini a kundu na mi fesi ede, hoor. Leki mi taki a ini Ndyuka tongo kon u yee, te i go libi a wan osu, wan bee, wan osu di i go libi, ne na umanpikin e taki fu a osu de, yu á o fende wini. Ma natuurlijk, i no man firi wan fasi. A tuu na a tuu. Fa a genoeg te yu enke man go libi a ini wan osu, da bijna yu e wani bigin e taki anga tante, yu e wani bigin taki anga madre. Yu no e wani miti anga padre, yu no e wani miti anga den omu, want yu e bereken no wan man no o kon plei wakaman gi mi. Broer. A yu anga a man mu taki. A yu anga den man fu a osu mu taki, a den man a manengee enke iseefi. A den o soi yu a tuu. A man e taigi yu puur taki nefo, a nekiya fu mi di i kon teke ya, i mu controle en man. A sama seefi a spai de, mi á o koli i. A sma no makkelijk. Da yu o bigin e denki taki a man e dyarusu. A man, na a tuu a man e taigi i. Vooral efu a wan man di de anga frow libi, yu e ferstan tok, te i go libi ini wan oso, na anga den man san libi anga frow ini a oso, dati anga den man dati i mu gi tori. I no mu go gi tori anga man ini a oso san no abi frow. Den man dati na gei moro, vooral efu den man no e wroko, den man no abi moni, den man na solanga den man man feni wan, tra man solanga a man feni wan sikaret, nownow go doo e hali, go tabaka de a modo, taa man solanga a poi feni wan tabaka hali, ne en bun span toli a o gi anga i. Waarvan ne en luku pasi gi en sisa fu a go du ogii. O tyari man o kon taigi i. En sisa sabi taki solanga a fende go doo a de bun. Te en sisa go du ogii tyari kon, a bai en bom tabaka anga en asisi gi en. I denki a man o kon soi i? En dan meestal te i go libi a ini wan osu, den moo kaakeli omu, den moo fayai den omu, den omu di e moo e gi bigi taki. Anga den man dati i mu wani teke, a den man dati i mu peti, omdat den man dati e investeer. Solanga i no e investeer, i no e taki bigi. Solanga i no abi moni, yu á e gaan nengee. I si wan man no abi moni, ma a e gaan nengee, a wan wisiwasiman. Ma te yu e teki frantwortu tapu i, automatisch yu e gaan nengee, omdat a libi taanga, da te yu e meke moiti, yu á e wani de anga dondon kiki anga lawlaw sani. Te yu yere a man e taigi a omu fu mi, den spai, den kaakeli. Na a man de e taki a tuu. I si fa yu e go teke anga a omu fu mi de. Mi á o bali iseefi. A yeye fa a omu fu mi de baa. Hii dei waka weli sama ede. Na a man de e taki a tuu. A no wani i go moksi anga a man di e taki a tuu, di o taigi yu enke fa a sani de. Wan sma kan moeilijk fa a wani, a man krakeri fa a wani. Solanga i no trefu a sma, yu anga en no abi problem, yere. Solanga yu de tapu i baan, a sma de tapu en baan, un no man abi problem, a no e bestaan. Anders dan a sma no de 100. Un si na omen tori ben tyari kon ini wan, na wan tori wi e gi, ma na omen sani yu e feni ini wan. Ma te yu e libi anga uman, yu abi uman, i nái go gi toli anga man di no abi uman. A man o taigi yu lawlaw sani, a o leli yu lawlaw sani, omdat a man no abi uman, a man no sabi druk en fu uman. Den uman seefi e meke wan fowtu, omdat fa a genoeg toch. I si den man di e wani holi frantwortu. Den uman nái lobi den man de. I si den man di e wani de anga en frow a osu hii dei, e meke lobi anga en. Den uman nái lobi den man de. Den uman e wani i mu e booko den ati. Den uman e wani i mu e de a ganda, a uman e wani a mu e de a, a mu e abi concurrentie, a uman e wani a mu e de a strei. A di mi poti a libi a wegi, a so mi si. Omdat te yu bigin e hori yusrefi gi a frow, dan a e si yu leki vriendje. Te yu bigin hori yusrefi gi a frow, dan a e si yu leki wisiwasiman. Yu kan de wan echte wakaman, yu e waka te, dan yu taki so, a doo a limit. Mi nái waka moo. Biibi a frow fi yu di ben e lon e kee pasa den peesi, e gwe na den omu fi yu, e gwe na den sama fi yu, e gwe kee. Fa a nái fusutan yu, te yu stop waka, a e si yu leki vriendje. A e disrespeki yu now. A libi di a ben e suku a yu, di a fende en, a nái waarderi en moo. Dan yu sabi san a e kon du now? Dan a e kon opo den oude verhaal nanga yu. Eeye, a ten di mi ben e taki anga yu, di yu ben e ligei, ligei. Eeye, a ten di yu ben e de a ganda. Eeye, ala den sani de mi e denki. Dan yu e denki taki ma san e pasa anga a libi ya seefi, dus a so a libi ya de. Dus te yu denki taki oké, yu o kengi, yu o libi a tuutuu libi. Dan now dan a sama e tyai yu go poti a ini a libi di yu ben e libi baka fi yu mu libi en. Ma na intussen tijd kande gwenti de ini a libi kba, èn gwenti na wan moeilijk sani. Gwenti moeilijk, yu si te yu gwenti wan frow kba, a e gesi kroi. Èn dan soms yu e si te yu gwenti a frow, dan a frow o bigin anga lawlaw libi. Soms yu anga a frow e libi omeni yali. Winsi a wani gwe, yu nái span. Te yu kon gwenti en te un o libi now, fu libi a libi now, dan a no wan sma e kapu a isi fu gwe. Sherida e taki dan a frow de no abi fusutan, dan a omen frow no abi fusutan, bika a omen frow toli mi e gi, a na wan persoonlijk wan frow sani mi e taki. Wan sma taki vooral den Kotika meid. Meki mi bari en gi yu bun tranga. Wan sma taki vooral den Kotika meid. Wan yari ten mi ben yee wan taki, mi á sabi efu a tuu, mi yee taki yu nái libi anga Kotika uman te dan a no du ogii gi yu wan dei. Is het waar? O, meke den Kotika kosi, maar trouwens mi na toobi. Ik ben ook een beetje Kotika, dus. Winsi den kosi, a densrefi den e kosi. Fabienne, fi yu disi baa, yee, no, na ala Kotika yee. Mi á musu kon. Wi a tuu, efu weli mi ede mi e a tuu. Mi Kotika meisje krasi tumsi. Kotika yu anga en kan libi, yu kan bai ala san yu wani gi en. Ai ferasi yu wan dei. A tuu ai. Kotika uman a wan sowtu problema uman. A yuru di yu á wani a Kotika uman, ai lon a yu baka, ai sloof en uit ala sowtu fasi fi yu anga en de. Te yu de anga en tuutuu, dan ai bigin du lawlaw sani. Kotika uman lobi concurrentie, si te yu abi wan taa uman, a Kotika e sitee ete, ai seeka ete, boli tapu nyanyan, ala sowtu sani, ai seeka a kete, ala sowtu sani. Fa yu e de fi en wawan, ai si yu enke vriendje. A gei enke den e wani de a ini bed ala yuu. Yu abi uman di no e focus betee libi. Yu abi uman di e focus seks. Na a man di e seks en moo switi anga a man di a e wani libi. Yu abi uman, na a man di e soki en moo switi anga a man di a e wani libi. Winsi a o gwe nyan alisi anga wataa, dati a punt 2. Yu mu taki a mi taigi yu. Èn sowan uman no abi kans fu libi anga man, omdat solanga a libi anga yu, yu e seks en switi, a fu a pisi ten de yu bun. Ma a moment di a pina pina waka, ne a man de seks en moo switi, na a man de e toon mi en gadu. A so omen uman e taki titi na e fu bee, ma omen uman towe man ya fu titi ede. A omen uman e taki te den de a ini a meinig, te den o pee mi a bunbun sama, sama mi, mi á de anga a sani de, i kan e seks mi switi fa i wani, da efu i nái solugu mi, da san mi o nyan? Ai lei. Da saide meke waka de? Saide meke uman pikin e waka? Efu na titi e switi gi, bika i de anga wan man a osu, a man e solugu yu, ma da saide yu e boo go seks wan taa man? Efu yu o kon taigi mi taki titi nái fuu bee, sama wi e holi voor de gek? Na Kotika sama, ketu Kotika uman á du sani anga mi o. I sabi san mi nái kaba fusutan fu umanpikin? Wan gaan bigi fowtu umanpikin e meke. Yu o waka anga wan man, ma yu de a ini yu man osu, ma yu o waka anga wan man. Da kande yu e lei fa yu o go uit, yu e go a dansi, ma fosi yu doo na a dansi, da a man di yu e waka anga en, da a o rei teke yu. Da wi o go du sani te u kaba te, da a o saka yu a dansi. Te a o saka yu, efu a snap, yu meke wantu snap, efu a ini a dansi, ofu yu o go a ini a dansi, yu meke wantu snap te wan pisi. Yu bel en, yu dyompo a wagi, yu go, yu go didon, a teke yu tyari, teke yu tyari kaba, a kon saka yu a dansi te yu kaba. Efu yu á luku bun, yu e pee bunbun sama, yu bel yu man di didon a osu fu a kon teke yu. So bam, si taki na a dansi a kon teke yu. Te a kon teke yu, te u go a osu, yu á poi du neks. Weli. Weli baya, dansi en. Weli, te bika yu ben du kaba, yu á poi du moo. Yu kon didon, yu go si gbingbing na a man se. Da yu nái denki taki Gadu e luku, yu nái denki taki karma e luku. Yu denki taki son swa den uman e siki, a taawan e gwe a data, a taawan buulu e naki, yu denki a kon. Na a natuur e wooko anga den, omdat a abi a sma di anga en libi, a abi a geest di a abi toch. Yu o fii, yu o lijd eronder, ma yu no sabi. Soms yu e denki anga sama yu e du. A man de seefi, da kande ai soi mofu, ai taki mi e naki a wroko fu en. Bepaalde aanrijding e meke, a taa man e dede dyow, taa man sutu man onschuldig, ya, da yu e bali kees, a á du sani baa. A man di dyuku en de, a á du sani anga en, ma a du sani anga wan taa sama. Saide meke den taki ala san yu du na leti na grontapu dya yu e kisi yu pai. Fa mi de ya, mi na voorstander, efu mi abi mi sisa, ne yu libi anga man, ne yu e du lawlaw sani, mi e kon fon yu. Mi sabi fa bepaalde man e libi so, wi abi sisa, da den sisa fu wi e motyo, den e de enke bangara, da wi e ondersteun den. Fa mi de ya, ne mi sisa e waka gi en man, ne mi yee, mi e kon fon mi en mars. Dan a man di e kon teki en ede, dan a e saka yu baka na a dansi moo yari, a e feni gwe. Te yu kon a osu yu e hati yu man te, yu á wani a man holi yu. Bijna yu á wani si a man, want a fasi fa yu e firi, yu e geniet dape, yu e firi taki na dape a libi de. Yu e fusutan, yu e fii taki a dape a libi de. Da a man de e libi. Winsi san yu taki anga a man, a man e go mee, omdat a man e profiteri fu yu. Ma a ten di yu de a ini wan don en, da yu o go e leki a man uit te yu toli e switi gi yu. Yu sabi omen sani a man de du, yu sabi omen sani a boi de du, mi á wani en moo. Mi á de anga a sani fi en de, mi e fika en, a wakti mi e wakti, mi e gi en ruimte. Na te a man e taki a e wooko, a wai yu kon gbai, gbai, gbai. Ma intussen te a man e gbai, gbai, yu sabi bunbun taki a man abi en frow. Na ape yu anga a man e de a ini wagi, te a uman e bel, yu e merk op taki a ná a man frow bel, di a wan hii taa meid, èn dati yu e aksepteri, yu á e taki neks, want yu e pee bunbun sama, yu e sloof yu uit. A ten de yu e buusi a man fi yu di e booko ede anga yu, anga a libi. Taki san a no e waka even yongu. Da yu o du soms te enke yu anga a man fi yu paati, da a man di o pee enke a o teke yu, a o teke posisi. Ma dati a teke posisi, da yu o si den hagu nanga den dagu maniri fu a man dati. Èn da yu o si taki a man dati no wani yu go a dansi. Da yu o si taki bijna te yu go a yu mama na wan problem gi a man, omdat saide? A man sabi toch taki a yuru di yu be de a ini yu mama osu, yu be e pee enke yu be e go a yu mama, da a be e rei kon teke yu. A man sabi toch taki yu be e pee go a dansi, da a be e rei kon teke yu. Dus a man now no man fertrow yu fu den sani san yu anga en be e du. A den fowtu de, da a no yu o kon bali en, ye, di mi anga yu be bigin, yu be de enke boi, mi á be si den mani ya a yu. Èn zomaar, winsi fa a man fu mi be tan, da a man fu mi be moo bun, bika a be e weli mi ede te mi be e go a mi dansi, a solanga mi be melde a fesi. Bigin fu wan libi a switi sani. Te wan sama o pee bunbun sama gi yu, a e go mee anga yu. Da wi o drai lontu, drai lontu, da a man dati o libi yu, da yu o teki wan tra man, da yu o teki wan tra man, te anga lasi yu o stress out. Te anga lasi yu á luku bun, yu o suku deesi fu kolo yu man oli now, bika yu no man fende man fu oli bunbun fasi enke fa yu be de anga yu bunbun man. Te yu yee den e taki a meisje de be de anga en bunbun man o, na waka libi poti en so. Na den sani disi, want soms yu no e sabi taki yu libi o pori. Mi e hopu un e begrijp mi. Mi e hopu un e firi mi. Suma no like a page ete, like a page, go abonneer na a page. Ya, meki a page gro. Un lobi den tori toch, meki mi si wantu hart no, un saka lobi gi mi, un saka lobi gi mi. Mi no e taki sani fu populariteit, mi e taki sani fu sma teki leri. Ma mi no hori en tumsi langa tu, omdat sani e bereken tak' ala sma e go uit, mi srefi a libisma, mi o go uit. Gadu na e. Te mi komoto ya, dan mi e go na TikTok. Solanga mi kiri a live disi, mi e go na TikTok. Dan te mi o komoto na TikTok, dan mi e go uit. Si go a mi ati, yeah, yeah. Gadu na e si go a mi ati, yeah, yeah. Na e si go a mi ati. Solanga yu skrifi Viral Baas, dan yu musu si mi TikTok account. Gadu mi seefi á sabi fa mi libi moo. Ala pe mi e waka den e gi mi na mi boo. Ala mi ati fika anga soso so. Libi sama na mi so. Baiba Potter, Baiba Potter, Baiba Potter, VIP ini a live. Wan sani mi o taigi yu, wan sani mi o taigi yu, u si fa a kondee e daai tok. Te u o stem, u mu sabi pe u e stem ye. Mi á mu kon taigi u, mi nái kon meke popokanda gi sama, ma te u o stem, u sabi pe u e stem. U sabi gi sama u e stem, u seefi si fa a sani e go tok. U seefi si fa a sani e go tok, mi e howpu taki te stem yuu o doo den á kon koli u moo. Want a te u fende wan moi trui, wan moi pet anga den hype fu den di den e hype u tapu den podia, da u e go a ini, u sabi sama u e stem gi, u luku fa a sani e go, dati namo mi wani taigi u. Den wani fu mi fii wan fasi, e si wan sani. Gadu na e si go a mi ati, yeah, yeah. Te mi aksi wan vraag. Te a verkiezing, sama yu e stem gi? Poti meke u luku, poti meke u luku, poti meke u luku. Want a mi o taigi u pe u mu stem èn u mu wroko anga dati yere. U mu wroko anga dati yere. Ke mi luku, ke mi luku, ke mi luku, te a verkiezing, suma yu e stem gi? Suma yu e stem gi? U poti ke mi luku, u poti ke mi luku, u poti ke mi luku. Yo, Kingdom Entertainment. Big up on yourself. Yo, Follow Me Music. Yo, Jay-Z. Yo, Basti. Olako. Ayo. San mi e suku, Switi Skin, san mi e suku, san mi e suku, taki anga mi snel, san mi e suku, san mi e suku, san mi e suku, a mi o bali odi, taki anga mi even snel. Taki anga mi even snel, san mi e suku, san mi e suku. mi tapu baka. Two face, den lafu nanga yu, ma den ati blaka. Mi e follow mati one time. Jealousy and bad mind. Meki mi poti a stop sign. Nanga wan strong mind. Meki ala den rough time. Yu e poti na rust. Na den wan de na front line. Melody and punchline. Lyrics na mi fu te mi de play na lunch time. Mi no nidi den company èn efu den link mi de offline. Si gwa mi ati. Suma o stem pe mi taigi en? Mi wani si yu skrifi mi. Efu yu o arki mi, dan yu skrifi mi. Suma o stem pe mi taigi en? Meki mi luku. Even snel. Suma o stem pe mi taigi en tak' a mu stem? Mi wani yu mus skrifi mi. Suma o stem pe mi taigi en? Un reageer snel. Te mi luku efu mi abi wan sma ten minste san mi kan bepaal gi pe a mu stem. Want te wan sma e follow yu, a e follow yu orsi èn a e sabi tak' yu no e meki lawlaw keus, dan a no mu law yu nanga wortu gewoon. Suma o stem pe mi taigi en, yu mus skrifi mi. Dan mi no abi no wan sma dya ete, wan no wan, mi no dyompo kon ete, o mi feni wan. O mi feni tu. O mi feni dri. Den o kori mi no kata, den e doro te den gwe na afokati, dan den du san den wani. Ei, mi abi wantu sma. Ei. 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 Dan toch mi tranga wan, mi abi wantu sma yo, mi abi wantu sten. Oh, wat a abo fu yu taki, oké hoor. Wiki ta dya ini mi, apa na yesi go a mi ati, yeah, yeah. Gadu srefi sabi fa mi libi moo. Ala pe mi e waka gi en na mi boo. Ala mi ati fika anga so, so, so. Hey, Dimi Mix. Protect mi gi den, mi gi san e go a. Thanks man, tu ai ben opo pa, èn no mi opa. Third one, wan ai king na kondre fu den bring wan. Like mi fisi no lafi. A mi du den mi no sabi. Hey, Shafa, no play play, lifa di bigi skrifi mi. Gadu na yesi go mi ati, yeah, yeah. Nee, mi á o taki pe yu stem tide, wi e meki a popokanda ete, ma mi e luku on taanga mi de toch. Mi wani den politikus seefi si taki mi seefi taanga tu toch, mi seefi abi sma mi baka tu toch. Ya toch, sowieso den mus sabi taki mi seefi taanga toch. Meki den bigin taki anga mi tu toch, taki no, Viral Bas, na yu mus taigi den sma leki fa a sani de. We willen een betere Suriname, we willen geen vrienden dingen of familie dingen of wie, noem maar op. Nee, dat ding gaat niet zo. Yo, Kingdom Entertainment. Big up on yourself. Yo, Follow Me Music. Yo, Jay-Z. Yo, Vincent Sampi taki mi denki mi o feni moni nyan o tapu. Den e nyan moni na o tapu kba, luku omeni moni a president e nyan e tapu, ne yu no e dede. Ne yu no man gun mi fu mi nyan wan moni a yu tapu. Dan yu e sori mi kba taki yu no lobi mi. Brada, hier over je niet hoor. Ya, yu no e over wegens leeftijd nanga voorwaardelijk. Te yu over na over yu over. Ya? Dus a sani san yu e taki dape na rubbish, want 200 sma no sari fu kan meki mi nyan moni na o tapu. Goedenavond iedereen. Un pasa wan switi dei, sama di e kon follow mi a TikTok. Dan yu e si mi taki mi de a TikTok, den Fransiman taki TikTok. TikTok den taki en. Mi e go nownow a TikTok. Poti seke fa mi si den fa yu e meki ya, di mi e druk TikTok. Dus suma no abi mi na TikTok, dan yu e luku Viral Bas, dan yu e si mi. Ya, goedenavond, un pasa wan switi wiki. En wi e kisi mi baka woensdag, mi di wiki zeker. Wi e fusutan mi? Goedenavond.